W koła odłączamy wtyczkę od elektromechanicznego hamulca ręcznego. W środku są dwa bolce, do których podłączymy prąd z akumulatora, żeby cofnąć śrubę hamulca ręcznego, która popycha tłoczek. Tutaj już taką małą żabkę mam założoną do plusa i teraz podłączę minus. A jednak tu jest odwrotnie, ponieważ klocki się zacisnęły. Z prawej strony trzeba było plus podłączyć u góry, a tutaj jednak odwrotnie, plus trzeba podłączyć na dole. Silniczek zaczął ciężko pracować, nie mogę tarczy ruszyć, czyli się zacisnęło, czyli teraz odwrotnie, plus na dół, a tu mam minus do góry. Jak trafimy, kręcimy, w momencie gdy przestanie, odcinamy prąd. I dość. I to wszystko, cała filozofia. Teraz będziemy w stanie cofnąć tłoczek i założyć nowe klocki. Żeby ściągnąć klocki, trzeba wykręcić te dwie śruby. Tu pierwsza, a tu druga. Ale trzeba jeszcze założyć drugi klucz, otwartą 15. Druga śruba wykręcona. Schodzi, patent schodzi nawet jedną ręką i teraz możemy cofnąć tłoczka. Ja po prostu użyję imadła. W sumie o tyle dobra sprawa z tym elektrycznym, ręcznym, że nie trzeba odkręcać odpowietrznika i jak to wiadomo na ogół rozlewać płynu hamulcowego tu i tam. No zawsze gdzieś po kapie. Tłoczek powinien cofać się bezproblemowo, lekko, bez żadnego wielkiego użycia siły. Oczywiście jeśli najpierw cofniemy śrubę, która go pcha silniczkiem. I to wszystko. Teraz wyciągamy klocki, jeden, drugi, wkładamy nowe, zakładamy, wszystko z powrotem i skręcamy i później wystarczy tylko popompować parę razy hamulec, żeby tłoczki się wysunęły i zaciągnąć i spuścić ręczny parę razy, żeby ręczny się ustawił i tyle. Cała filozofia.